Class 4. Aku umur kolam na. Oh, kene kene thang ble. Acha, bo palani. Oro hostel tong tong ba, class 4 hostel na be. Class 6 ni be. Hostel de. Thik ase, kangkha pore do, manai fan buska, fan nambai no. School to uan ayang utri da. Tamo khe leisure period na? Leisure period. Okay, class na. Mono to sim nang le. Ang khai khai tamo YouTube rogo je nukmani obo se besi nugo. Ani school ni to age sana muchungo, school ni kok se sana muchungo age. Ekdom, ekdom, ekdom. Diary tulo. Sure. Diary, diary. Belai hambai chini media rokno. Tini chwng actually mo Takarjala South, chini ekdom proper, Takarjala ni proper school. Mo belai kwcham school actually. Oroni kwbangma borok poriwi thangwi kaham ekta wngkha, position o thang paikha. Khe actually chwng omo bar bar kok ma sao. Chini ADC amchaini school rok hwnkha hwnkhe sob somoi no omo higher secondary school. Kaisa higher secondary school manwi no abo birat ekta mondir sthan. Oroni hoite kwbangma borokni production wngo. Human resource development wngo. Kintu chwng oro phai nuk phaikha, chini class sufficient kwrwi. Tabuk sana thangkha hwnkhe kuno mane scientific bai swnamjaya no nukkhna. Jeta chini class 1, 3, 2, hwnkhe oro nini 9, 10 tongo school. Hwnkhe kaham ekta facilitate chwng manya. Hwnkhe actually school to porinani hwnkhe kaham kaisa infrastructure belai dorkar tongo. Karon infrastructure naisigwi se borokni bwkha bathanani joto kisu scientific bhabe swnamjago. Tabuk compare khaina thangkha hwnkhe chini non Tiprasa area, mane general area wngkha hwnkhe no school tabo hamya kaisa phano kwrwikha. Dutala, tintala nini boys burjong, girls burjong, Umakanto school hai, Sishu Vihar hai school. Mane abo nasik naikhe building amsa kaham kaham, mane himwi thangkhe kaslena nai tongo. Kintu jokhon chini borokni amchai phaikha, mane no aboni kuno tulona khainani moto kwrwi. Mane bukhuk bai sai, word bai sai, jeta abo chwng borokno bujaknani moto condition kwrwi. Omo borok nugwi chwng belai pathetic condition. So ang abono sao, nangkhe abono chwng assembly tisanai, haikhe director bai chwng malainai oro kaisa sufficient, belai tamo hwnai bono classroom dorkar wngwi tongo. Oro total borok, total student tongo near about 600 moto, class 11, 12 jora phaikha hwnkhe. Aswk student kwbangma, karon mo proper ekdom chini Takarjala area ni school. Hwnkhe o proper area se romti school wng tongkha hwnkhe amchaini bising bising school tamo condition wngkha. Obo srai se nukjagwi tongo jeta Tiprasa area, ADC area hwnkhe development ni chwng nukya wngmani karon. Tabo ani mokol bai nuk phaikha, norok jotono bo nuk khna. Hwnkhe obo tei kwtal kunu sana nangliya, chwng oro kaisa ni buchio jeta Tiprasa no sob somoi no deprive khai tonani, chini educationally, economically, politically deprive khainani kaisa omo kaisa chokranto hinwi chwng uansugo. Karon omo wngkha mondir, student ni mondir, chini chini borokni mondir. Gom hai jaga phano chwng develop khaimaya khe chwng tei borok khaisinai ba. Gam bagwi ang chini madam, chini oro headmistress kok salaikha. Omono dakti dakti chwng resolve khainani bagwi ang jeswk mansak higher level o kok sanai, director level o kok sanai, nakhe minister of this chwng thanani omono kaisa kaham ekta model school tisai manani bagwi omono kok salaimani. Hwnkhe chwng bwskango chesta khainai jeswk mansa locally babe tei joto amchaini borok rok saktharkha hwnkhe chwng omo wng manai ta. Hambai.